Queen. Queen. Ndi ndani? Ndineyo. Ukufuna njani? Ndikufuna kulowa mkatimo. Kubwera kuliko? Mkatimo nyumbamo. Ukupanga nthabwala. Queen, pepani chonde ndilowe mkatimo. Ndinakuona uli kachetechete kuzisangalasa wekha pambuyo pa zonse zomwe yankhula kwa ine. Ukubwera be kunoko. Queen, sikuti zili choncho ayitona nthawi imene janalo okwiya kwambiri. Komano pano pa maso anga atseguka chonde ndilowe mkati. Hey. Taona Queen. Iweyo si wotetezekaso ayi. Munthu wamisala uja dzina lake kandaniso Isaac kanda iwala wasamukira khomo linali ngati nemba wathu. Queen. Tikufunikira kuti Queen. Taona ukundisokoneza. Queen limeneli ndi vuto la chitetezo. Mwachidule ndikubwera. Zikomo Queen wanga. Pitako kumene ndolephera kwa awiriyo. Queen wanga. Ukupanga chani? Afuna pange Queen. Hey. Muli bwanji? Queen. Atipa ine. Boma. Fumukati dolo wanga. Chikuchitika ndi chani? Kodi waba mu nyumba yako yomwe? Ukuchokera kutiko? Kapena nene kuti kupita kutiko? Ndi Queen? Ndi chani chokhuza iyeyo? Wanditayira katundu wanga kunja. Queen wakuponya iwe kunja mu nyumba yako yomwe. Ndinena kuti anaponya katundu wanga kunja. Hey ya. Ndiyeno chifukwa chakonyamula katundu mangozungulira naye. Ndingapangenso chani panopo? Ndinati ndibwere kudzakhala kumalo anzanga kwa masiku ena ake. Kufikira maganizo anga atadekha. Kali. Zimenezo sizingathekayi. Chifukwa chani sindikumvetsetsa. Kweni ndili ndi mulendo mu nyumba yangayi. Chabwino. Ndikhala kaye pompa, kufikira iye atachoka. Ndi iyeyo si choncho. Fumukali dolo wanga. Kweni iyeyo sachoka pompano ayi. Iyeyo kweni wabwero dzakhala mpaka kale. Limenelo sikuti ndi vuto ayi. Ndingosunga katundu wangaye pakona sikuti ndikusokonezana anthu enuyo ayi. Limenelo sikuti ndi vuto ayi. Kali. Zimene sizingatheka ayi. Ndiyeno singathe kukhala malo ako ayi. Boma okondedwa. Uli kumeneko kodi? Kali. Chifukwa chani ukundikankhira kukona ngati choncho ukumuzembera mulendo wako? Kali sikuti zili choncho ayi. Tayima kayi. Ndikumbukira zokuti Filo anali m'maganizo okuti achokepo. Kali. Chifukwa chani sunamayankhule Filo? Ndipo ono ukhoza kukhala kumalo akewo pomwe iye akunyamuka. Kwa nyengo ina yake. Boma listika. Fumukati dolo wanga. Zango dziwikiratu kuti chinthu chimenechi wachiyamba. Ukupanga zawekha. 1-0. Palibe vuto ayi. Fumukali sikuti zili ngati choncho ayi. Ndimona ngati kuti mwina mwake undimvetsetsa kweni ndili ndi mulendo Kali. Palibe vuto ayi. Chinthu chiyambira kuchita. Sichopweteka ayi. Fumukali ndiwe dolo wanga usaganize choncho ayi. Ine sindingapange. Filo. Fumukali yo. Uli bwanji? Fumukali munthu wankulu. Ndimapita so nyumba kwako apapa. Ku nyumba kwanga? Ndikukhulupirira zonse zili bwino ukuoneka ngati othawa yomwe afufuzidwa kampo. Filo. Ndi Queen ameneyo. Anaponyera chikwama changa kunja. Tayima. Utanthauza ufuna ndizize kuti Queen wanthamangitsa mamuna. Ngati iweyo mamuna adzadza nzochitika zake mu nyumba yake yomwe. Sizomwe ndikunena zokuti waponyera chikwama changa kunja. Filo. Chonde ndikufuna kwina kwake. Komwe ndingathe kubuma, ndikuzitolirako. Ukumudziwa munthu opusa uja Isaac uja? Munthu timayira Isaac uja?
wasamukira kumulira ija mwandika na nyumba yanga. Uli serious? Ndikuuza. Izi zikuyenda kukhala zosangalatsa kwambiri panopa. Chosangalatsa chani pa zomwe ine ndikubenthuliyazi? Filo. Chani? Monga ndanena kale mabwera nyumba yako. Chonde, ndikakhale ku nyumba kwako ngati kwa masiku awiri okha, undilole ndingopuma pang'ono. Taona, zanga. Ukudziwa mgwirizano wathu udzapitirira mu dziko limeneli. Ndipo palibe mwachidziwikire palibe kanthu komwe singapange kwa iweyo. Mwachidule tayenda kateni konse mtunda utali kwambiri. Nzosowa kwa iweyo. Zikomo kwambiri, tona. Ndikulonjeza kuti tayima kaye. Ndileke ndifotokoze choyamba. Chabwino. Monga tanena kale, ndiwe munthu wabwino kwambiri. Komano zimenezi sizingapitirire ndi ineyo. Filo. Iweso boma ndithamangisa nditulutsa ku nyumba yake chifukwa cha mkazi ndipo chitsiri chimenecho mwanjira ina taona ulendo wanga walephereka ndipo anthu onse akumudzi kwanga onse mwa iwo motsogozedwa ndi afumu abwera ku nyumba yanga kudzakhala alendo anga. Sindikumvetsetsa. Inenso sindikumvetsetsa. Ndendende zomwe ndikunena sindikumvetsetsa kuti zimene zinthu za mtundu wanji. Komano ndinangoti chabwino popeza kuti amafuna abwere ndiye basi nangoleka kuti abwere kuti athe kuona momwe timakhalira. Mwina zingachitire ubwino kumbali ya ineyo adzasiyana kundifunsa za ndalama kazabwerera kumeneko. Anthu onse akumudzi kwanu? Anthu onse akumudzi kwanga, anthu onse sanapatulepo ayi onse. Pepa kwambiri nzanga ndimalakayaka nditakuthandiza. Fumu kaliyo ndipentulireko zokhuzana ndi abako atsopanoyo. Tiye tiyambireso ifeyo. Fumu yanga ndayina amenewa. Ndabwino kwambiri palimozi mpaka kale tizayimirirabe. Ndavomereza. Pepa kwambiri ndakuthamangisa. Unaponyera chikwama changa kunja. Ndinali wakwiya kupitirira amene ndimachitira. Ndiwopambana kwambiri sindimadziwa zomwe ali nazo ayi. Zimenezi zilipo zambiri. Tiatilowe. Chabwino. Ayi ndinyamula. Ayi ndilole. Takulanjitseko. Pepa. Uli nanebe. Fumu yanga. Wandizize mutsaso kachikena ndi zimenezi. Kunena chilungamo kuyenera kusiya mwandizize mutsanzo zonsezi ngakhale zikuveka bwino. Ndimangofuna kuti ndike chimwemwe pa nkhope yako. Komano ndikupatsa chimodzi iweyo. Chabwino.
Chagulani kamwe yanu. Oh, chabwino. Mopambana kaya. Muchagule kamwe yanu pang'ono pang'ono ndi mutseke maso anu. Oh, chabwino. Vuta kundi chani weyo. Asa zilabu ameneyo. Ndiye amene abweretsa kodi. Kubweretsa chani kutiko? Chokoleti cho. Ukuyankhula za kuti chani kodi? Akuyankhula zichani kodi? Kweni. Ukudziwa ndizokuti sunandipatse nthawi yakuti ndifo. Maluwaja. Mkazi moyo umene usamavulani athu ajayi. Tinkenera kukhala limodzi kufikira chinthu chimene chichi chinabwera pakati pathu. Chonde tiyeti kuwuze zomwe zinachitika. Ukudziwa ndikhoza panga kalikonse kwa iwe, ndikhoza panga kalikonse kwa iweyo. Chifukwa chani unasankha kapolo wa moyo watsoka maonekedwe achiwanda cha umphawi kupasira ineyo. Zakwanira zomwe kumuchulazi. Eya, zakwana. Kala chete. Iweyo sungabwere kutsogolo kwa nyumba yanga kumandiuza kuti ndikhale chete ayi. Ndiyakupita kutiko panopo kwene ukhala chete. Hey, tionani, ndiwe munthu wopenga, ndine munthu wopenga. Mfumu yanga. Mfumu yanga. Mfumu yanga, mulungu wanga. Mfumu yanga, chonde daimirani. Nitandizeni. What's up, Yawa gang? I'm sure you witnessed what just happened between Isaac and Callistus. Now, we need to charge Isaac to court. But before we do that, we need 100,000 subscribers to serve as witnesses. Yes. So round up the numbers to 100,000 so that we can send this man Isaac to jail for what he did to our King Kali. Are you with me? Let's go. 100,000. Subscribe. Now. Like now. Subscribe. Subscribe now.